Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Чӑваш Енре паян тепӗр 15 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 34 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗри сывалнӑ, ыттисем больницӑра. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисем 25 ҫултан пуҫласа 60 ҫулччен. Тӑваттӑшӗн чир йывӑррӑн иртет, вӗсен ӳпкине ятарлӑ аппаратпа сывлаттараҫҫӗ. Раҫҫейре вара пӗр талӑкра 1457 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чирлисем Мускавпа Мускав облаҫӗнче, Санкт-Петербургра, Коми Республикинче тата Брянск облаҫӗнче палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫынсен хӑйсене ҫак тапхӑрта мӗнле тытмалла? Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. 10 ытла шӑнкӑрав йышӑнчӗҫ пухӑннисем. Тӳрӗ лини сехете пычӗ. Ҫак тапхӑрта Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Мускав хулисенчен шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав Хӗрлӗ Чутайран пулчӗ. Салара килте лармалли ҫинчен калакан хушӑва пӑхӑнмаҫҫӗ иккен. Кӳме тӗксе утакан амӑшӗсем, аслӑ ӑрурисем малтанхи пекех уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Хулара урамра утакансене тӗрӗслеҫҫӗ. Ялсене ҫак йӗрке хӑҫан ҫитет-ши? Алла Салаева вице-премьер республикӑра 130 мобильлӗ ушкӑн ӗҫленине, вӗсем кашни кун тӗрӗслеве тухнине пӗлтерчӗ. Ӗнер ҫеҫ вӗсем 100 ытла хут ҫырнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе кашни ир канашлу ирттернине, унта районсенчи лару-тӑрӑва тишкернине палӑртрӗ. Мускавра пурӑнакан Сергей Куваев та тӳрӗ линие шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Унӑн асламӑшӗ 96 ҫулта. Ашшӗ те чирлет. Пӑрачкав салинче пурӑнаҫҫӗ. Районти соцӗҫчен вӗсем патне килме пӑрахнӑ иккен. Мускавран килме юраманнипе арҫын ҫывӑх ҫыннисене пулӑшайманнишӗн пӑшӑрханать. Штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗн пайташӗсем ӑна лӑпланма ыйтрӗҫ. Соцӗҫчен ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитессине, апат-ҫимӗҫ илсе ҫитерессипе волонтерсене те явӑҫтарассине каларӗҫ. Ҫӗмӗрлерен тата Шупашкартан ҫитнӗ шӑнкӑравсем аслӑ ӑрурисене пырса тивеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсен чун темле дача енне выртсан та ҫула тухмалла мар. Е унта кайса пурӑнмалла. Ҫакна ҫирӗппӗнех палӑртрӗҫ тӳрӗ линие ирттерекенсем. Аслӑ ӑрурисемшӗн ҫак мур пушшех те хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавна май кӑҫал Мӑнкунра та килте ларма тивет. Службӑсене пирӗн телевиденипе тӳрӗ эфирта кӑтартӗҫ. Килте лармалли пирки хушу тухсанах нумай предприяти-организацисенче ӗҫлекенсене административлӑ канӑва янӑ иккен. Ҫынсем килте лараҫҫӗ, укҫа та илеймеҫҫӗ. Ку – саккуна пӑсни. Ҫапла палӑртрӗҫ штаб пайташӗсем. Шар курнисен электронлӑ мелпе Чӑваш Енри ӗҫ инспекцине заявлени ҫитермелле. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ кӗске вӑхӑтра шӑнкӑравласа ҫитнӗ 12 ҫын ыйтӑвне хуравлама ӗлкӗрчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Тӳрӗ лини хыҫҫӑнах эпир Хӗрлӗ Чутай район администрацине шӑнкӑравласа лару-тӑрӑва уҫӑмлатма ыйтрӑмӑр. Ӗнер ӗнтӗ 201 ҫынпа тӗл пулса калаҫнӑ, вӗсене ӑнлантарса панӑ, мӗнле хамӑра тытмалли ҫак вӑхӑтра. Каждый сельский поселение пӗр мобильная группа тухать, и центрта тепӗр группа ҫӳрет. Центрта иккӗ ҫӳрет пирӗн, икӗ группа ҫӳрет. Магазинсене, торговый точкӑсене пӗтӗмпех ҫаврӑнса тӗрӗслесе ҫӳреҫ. Защитные маскӑсем пур-и, перчаткӑсем пур-и, ытти япаласем, дистанцисем соблюдать тӑваҫҫӗ. Саккӑрмӗш числона валли пирӗн ӑнлантарса памалли ӗҫсем пычӗҫ. Паян уже, паянхи куна илсен, тӑххӑрмӗш числона илсен, именно актсем составлять тӑвасси пирки уже пирӗн ӗҫсем пыраҫҫӗ. Енчен те Хӗрлӗ Чутайра пурӑнакан халӑх или килекен ҫынсем хӑйсене ирӗккӗн ҫӳреҫ пулсан, асӑрхаттарнӑ ӗҫсене итлемеҫ пулсан, вӗсене вот актсемпе составлять туса ҫирӗплетсе хуратпӑр. Вӑтам тата пӗчӗк услампа ӗҫлекенсене коронавирус алхаснӑ тапхӑрта пулӑшӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче каласа парӗ. Усламҫӑсемпе тӳрремӗн хутшӑнӗ вӑл. Ӑна наци телевиденийӗпе наци радиовӗн тата тӑван радио эфирӗсенче тӳрремӗнех курма-илтме пулӗ. Уҫӑ калаҫу паян 16 сехетре пуҫланать. Ытти хыпарсем патне куҫар. Республикӑра федерацин экологи наци проекчӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑракан Атӑла сыватасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре шыв тасатмалли комплекссем хута ярӗҫ. Калӑпӑр, Вӑрнар поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртсенчен, хуҫалӑхпа производство объекчӗсенчен юхса тухакан хура шыва пӑрӑхсемпе коллектора пухса тасатӗҫ. Сооруженин талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар салинче 10 000 яхӑн ҫын пурӑнать. Хальхи йышши тасату сооруженийӗ пирки вӗсем тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Халиччен вӑл пулнӑ, анчах та ҫур ӗмӗр каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗ тасату сооруженине пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Чӳк уйӑхӗнче ӑна хута ямалла. Ҫавӑнпа та ӗҫ пӗр кунлӑх та чарӑнмасть кунта. Каяш шывӗсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан атмосферӑри сывлӑша та, ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Унӑн талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Паян кунта пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырать, подрядчик хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлать. Вӑрнар тӑрӑхӗнче аш-какай завочӗ, типӗтнӗ сӗт кӑларакан пӗрлешӳ, пурӗ 4 пысӑк предприяти ӗҫлет. Ҫӗнӗ сооружени патне ҫыхӑнас тесен вӗсен малтанхи тасатӑва йӗркелемелле. Ҫакнах Вӑрнарта вырнаҫнӑ 2 шкулпа ача сачӗсен тата пӗр апатлану предприятийӗн пурнӑҫламалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство ӗҫӗсен кашни тапхӑрне ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарчӗ. Наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫлани вырӑнта тӗпленнисен пурнӑҫне витӗм кӳнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Турстат портал Раҫҫейри музейсем ирттерекен онлайн-турсемпе виртуаллӑ экскурсисене хак панӑ. Компьютер урлӑ халӑх йышлӑ ҫӳрекен культура вырӑнӗсен малти виҫӗ вырӑнне Санкт-Петербургри Вырӑс музейӗ, Третьяков галерейи, Мускаври Пушкин музейӗ йышӑннӑ. Чӑваш Енри ӳнер музейӗ вара чи лайӑх 10 музей йышӗнче. Республикӑри ытти культура ҫурчӗсем вара ҫак тапхӑрта мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци музейӗнче пулчӗ. Аваллӑх, пурлӑх тата ӑс-хакӑл культурин палӑкӗсене пуҫтаракан, упракан, тӗпчекен тата вӗсемпе халӑха паллаштаракан асамлӑ вырӑнта паян та ӗҫ чарӑнса ларман. Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа кунта ятарлӑ курав хатӗрлеҫҫӗ. Халиччен ҫын курман экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ, тирпейлӗн ятарлӑ пӳлӗмре упранаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ халь алӑкӗсене хупнӑ. Экспозицине ҫӳреме май ҫук. Ҫынсем пирӗн пата халь килмеҫҫӗ. Ун пек пулсан та музейри ӗҫ нихӑҫан та чарӑнса тӑмасть. Мӗншӗн тесен музейӗн тӗп вырӑнӗ унӑн чӗри, музей япалисен пуххи. Ку пуххипе музей япалисемпе ӗҫлемелле. Мӗнле-мӗнле ӗҫ туса пыраҫҫӗ-ха пирӗн фондра ӗҫлекенсем? Сӑмахран, ҫӗнӗрен килнӗ япаласене вӗсене пурне те шута илмелле. Шута илнӗ чухне вӗсем ҫинчен вӗсен мӗнрен тунӑ, мӗнле тунӑ, хӑш вӑхӑтра тунӑ ку япаласене, миҫемӗш ӗмӗрте илсе пирӗн пата ҫитнӗ ку япаласем. Ҫав япаласене пурне те ҫак уйрӑм шутламалли кӗнекесем ҫине ҫырса хурас пулать. Чӑваш наци музейӗн управӗнчи экспонатсене тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ. Кунтах чӑваш халӑхӗн авалхи пурнӑҫне кӑтартса паракан хатӗр-хӗтӗр, теттесем, авалхи пуканесем, тирӗк-чашӑк. Вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнарласа паракан экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ. Пичетлемелли хатӗрсем, тӗрлӗ кӳлепесемпе тата ытти те. Музей ӗҫченӗсем карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе кӗтеҫҫӗ, куракансене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе каҫхи 7 сехетчен сывпуллашатӑп.